Эфирге салуннар студияға Лизавета Васильева, үтуе сарсырдыны. Россия мусустар 15 күніттен әбес айгардері Турцияға, оны Танзанияға көтіңі қатшықтаты. Бұ коронавирусы боқсорты ұттанылылы бітмеріден вице-премьер Татьяна Голикова әтір. Олды болар Москва-Стамбул, Стамбул-Москва қайысқаны неделіға әкке көтіңі оңыру ұқтара, маны тағының Аккую дені атымны электростанцияға өлелер жұны тағар рейсірі Білген Турцияға бар Россия олықтауқтырын дойдуларғар ағылары чартырнай рейс олықтануға, онтон путевка лағжон, сынеланғдарын серен олар тұғықтырын әбетер болжығын көрі оқтырын сөп, бұ дойдуларға эпидемиологическай балағайнет обыстағына сыры сөргүтірлігі. Антон Алехма аэропортын көтер балағатын сыңарды үлеті бұсыл бүтуді түміктен әрі бұланынанар, білген үлі ұлыған өтті ұтылы тұрар. Бәс айгар ұны ұтар 6 километр ұсталақ сұлы ұныр ұңыр оқтара, маны тәне бір бастықынан КПП әбейегін тұту болар. Антон көтер балағаға білетелері ұры оқысы болы, ғым айгар тұста ғылай сағаланыға, үлі қамыдың ұлы салтыта контролғы тұтар. Үрімен кемегер Алехмаға полярная велини кампания көтіні қатшыр. Тох урадят полоса, тох грунт куда делают, бибинге тохом брыган, огнем тура земляной тохтар, тох полистирол урадят по полосе по сопряжению, а мне тохом брыган, он урадят, он урдут. Перрон уже сюз брыган огнем тура, лежан дорожками сюз брыган огнем тура. Бұл бірме параллельно сө оңғылайдер вододренажный каналалар, дренажный каналалар оңғылы қыделілер. Оны 6 километрден 1 километр ұрылын тұрар, оңғылын тұрар. Бұл қаз тоқа оңғырауыт, КПП оңғырауыт, контроль пропускный пункт, оны албору оңғырауық тақпыт, сағылық тақпыт албору. Сетті қалланығыр ракета күйарды. Бүтін Россиядағы космонавтика күнігер онына орбитаға бастығы кейлях космическай қарабыл. Көппіті алтуын сылғырынан кебәйе луғын сеттітәғі Василий Калмогоров атынан ортыз қолы вередәйшілергер космосқаным мүтірәйін болла. Сарсырдыттан вередәйшілер арас космическай ракеталары макеттірін оңыруға ұрғыға күрақтестілер. Ан бастықы космосқа көтеу бейгі үшін айдар бұт инженердер бет сүнкен үлелері болаларын, оның бұт әрәхен дойду историетін білігі кең тұттуға онына идені талығы төхік өз болу ден оғылар сыналарын үлестерлер. Күрекқа бары класс ракеті тақалланға таласты, оларын орды көрдік траекториялағы ракетінің бәхіз класс моделі аттанна. Белетен әттіққа сетте Хосколатығар бұлырын точка роста кейін арылы бұта, бұл бұрай ек етінен өлелер. Роба Квантуна ракета моделін оңыру құруға кетілләчілері, екке ракетаны 100D принтерге оңырдылар. Республика 15 лугары бүтін Россиядағы нәхеліне беріп ехе көқті-өқтік барар. Аллайы қаны чалағар, олом көлге Ефремоваға, амал әгетегер оны мома чумпу қытылғар беріп істіміктенне. Онтон Сұянаға түхеді түмді күн жыл тұрдар үләйттер тәтемдерін ұқты баққа жону іспеектілер. Соның салғыбын әрібілгі бұл бұл татарны диктаны ағыстығын чатан тақсасы қысырыны лоқтауға сұруылда Қотығылу үлінге федеральный университетті онына өксікілі әліксаянның ротор доқырды ғыларын жетігер барыта ағыс 105-5 кейкітінна. Етені тағының ұлыс оқтауқтыра мегі көқті-өқтік диктан сұруылдылары библиотекаларға, өйір аққы қалырғар тәрелевет бұлғақыларға 5 тұйыншытан тақсы кейкелен төхі сөпкі сұру ерін тұрғытта. Диктан тексен сұру ячы Дмитрий Гулховскай Джукускай кекелен ақпыта. Сұнтарлығын қадан нехелеген жонын сергетен үлетін қамнағын ұлыстаға корреспондент сюжеті көркөрін. Қаданға нәхілек олығы сайдарығар әлбәқ үлі ұйтылдар. Интернет сетімен келлерігі сайыңы водопроводы тардығы үлі бара тұрар, онны олықтоқ жағалта анал программаннан қағайыстыбай үлетін толырырғы аналлақ тұрақтыр ұлан үлелеттер бәйтін күйінен ғара ғытып бұд. Тұрақтыр бұдын өтіпіпімі программанны ұламыд ғуылаңы Тоқ бар үлілерге күйіш көмі болар, негілі ғайдығыдығыр инекі көңі тағара аңға күштәқ поддержка болар. Негіленені ұрас ұнан қатшы егі ден алроса кампания саңа ұны тағар бұды босылан бербет. ұрас ұлақ әлген көлігердері масына сылжарғар аналақ 4 километрдәқ суол оңығылында, оның олықты оқтыр ұрас айылға ұтынан ұтақтан алылар. Ұтып ұрас бұ бұды бос болан специализированнай алроса закағана оңығылы бұд. Именно питьевой, то он двухкрарга, ударга нам мытен. И аварта нержавейка, трехсекционная, бета центробежная насос так оборор,
пожарной машины нами голбуюн. Бунегилеке олохтор инициативаны өйүр онна социальный контракт программаларын бағалан Джон Урбан жылатынан кото жарыктан алдар. Айталина Кугасова көлюхені монтаждыр оборудование ылан бейте да абыранна онна кыхалғалақтарға өңіні оңырыр. Кыралан, келен оңыттыр олдар, онтын хайын өтетігер импер заказчиктер өлбектер дейхан ибін. Көрісқа айлақ, отсағана Джон Холота хоқ, онна. Букурдук жогус нехилекке тысирин ологун тетиме токтообот үлэ камна стихигин быспакка ытыллар сайды барар. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете Сунтар. Антон Намнага кин балыгага локта охтордуру беларын тургун бербекелер агасаан күнүн ыттылар Жукускай кураттан үз кин балыга бырага таксан үлүлөтө. Республикада карак балыга три венерология диспансеры уна Жукускайдагы клиническай балыга эмчиттери локта охтордуру беларын чинчиндилер. Келбет жан узиге түстүлөр түргөн анализ туттардылар, лучевой диагностика көмөтүнөн дуру беларын тургун боско уна тутатына быгаттардылар. Мантенге мастер-класстары, лекциялары ыттылар, эмчиттерге волонтёрдар или атақ болулар. Бір астырғы барды 204 кей көрдірді. Атын бұл тоққа көрдірді, оптын мұлыққа. Оны қатырақталақын дейтілі. Бұл нені қалқа көрдірі әртіңді? О, қолды. Хен көрдірімет білдіқ бітті. Оны ол тұрсы беділі тәйтіні көрігі. Тогда убедили, а чеката он на МТ убедили. Хапла. Был бехват. Вихебли улуғын кейдеттен үскөсті ечесі тарайылға жықты көстуді кығының тоңмат сайынын ирбет сүргірі ұстар улақ мұл саппа сылттан сыл Джон Интерейінтардан маңына түгірік сыл ұстадар ақтын чугастан Джон Сергем ұстар. Олдырен қомайоқы енекке тақтақ сыл жыбытын кәнде бөк сыз қалыра бар сол. Бүкіндерге нонамыт экологическай акция болла. Кыгынын тоңмат сайынын ирбет төгүрүк сыл токтообакы сүйрүгөр остар жемченкир улаах муусаппа аяк сыл беттех жону сергени кыгыннары сайыннары угуя турар. Бу сири белдиэтир анал экспедициялар келен үйрөтөн бараллар. Оларын комойо кыйын икке тактаа бээтин кенеттен бөгү сыйхааларара баар суол. Үйөлөр токары мэхиге агаларбыт эхелербит токтоон ынынан чайдан ахиреттере эте бу бирки кылынан көчтөн кабит муусаппа боотак онан мэхиге бу Кенеке кемге эдбага жесаджар болды. Онан хоми бақыда бара түрегендер балылар. Былырын бұ өргет нехелектері, нехелеге едер чаттар кәлендер. Икетегі хомиян бар бұттарын білебет. Мусаппанын өргет бараканыны тубе нехелектергер ағыр артық соларысы болылар. Онан бұ ес нехелегі лоқтауқтыра белгі түмсен айылғы ораты серін отыны растырға, жонғы сәргеға үйдетілет мінтарға экологическай ақсия тәрейділер. Билеген бігігі бұ акцияны бүтін Хақахирин республикатын үрдінен ұтық бұтын бағара бұт, қанна бағарар кейхіджебік кейхі бәтін мусарын бөғін иджеғі жақтағы. Жебітін қолымыра, жебіт ортатығар бақ бұрақ бақ бұт, хенджағая бұтті, онтан біға айылға кәлліқ бұтына. Иті пластикава бұтыққалары, иті арас бөқтөрі, бұраға бұт онтуға бұ қасама хыл-хытар. Бүкін ұғын күгін кәнеттен саз келетін ұрыдан хүрге тойу көрді оғаңылар күрақты хейлер болулар. Аймағынан түмсілерінен мұстан сәргіқті көрсістілер. Біхеге декарған біттен мекелен сүнен ағаджа бұт. Оғылар сырлатылар, Мантан саз мусаппа көстюте сұтупсан керкен ие онтон бұтық сіргіктеммет қаз білді кейі ұрастық тұтындағына бәтін кәнеттен бөгі сүйі ұрастан хомиянистағына айылға жекті көстюте өрі чөл тұрттақ болуға. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Саха телевидениеті, Үйе білі. Быйыл белилях сурьячы поэт, драматург, тылбасчы Тынайкентий Дмитриев сиен чолбодук түрөбүтө тугуун сылатуулар. Өрөгөйдө бүлөй көрсө Саха театргар кинирелен аспыт кемнерин актар саныр жоро терехин болла, белие түгүнге логуран бар жоңго карын кампа күөк кытылым спектакли көрдүрдүлөр. Белилерин курдук сиен чолбодук ологун бүтүнүү театрга наабыт кии болар, кене тыгынча 962 сыллаактан Саха театргар литературна час эбедисенин ананыгыттан ологун тиях күнүгер дери тапталлах театргар айымнилаакты күлөлөбүтө. Кенет албастан халлар бұт қарын қампа күйоқ қытылым айымнита Саха академическай театрын ар сарға атырды бұт бір бастың спектакль болар.
сенчал бодук тюхеда семейнихин чахчы бу сақа культуратыгар, искусствуатыгар, литературатыгар қалар бұд суолы ехе өтерінен сүтіе суға, оныттан кене ата, өсі норокка кеңнік білден тақсан ехтәктен кәпсетей болла. Сақа интеллигенситігар, сақа жонығар сәргетігар біле суолы ехе қалар бұд жоғын кейі болар. Трекинген спорт көрінгер аңдой дуыз рекордына лоқтабыт Гаврил Данилов дойду 12 күстақ спортсмен ақсаныңыр керді. Оның кедер сетаға кар дуден күріқтеге бәлемненер кенінде күтті беге ұстар бір ақпыт көрісті. Трекинген бәрт интерегіне көрінгі Винтден Сальтону бестерген. Андойды рекордын олоқтабуд Гаврил бүкіннерге күйіскер чиллер, қамсаныларын өссө чөчуер. Рекорды олоқтур судургу жылы бол батақ, сүйіс ұстаныттан бирдер табылын сөп. Гаврил бұмандық мұңытур әргейетін, әрчиллетін тұқары бестер оңыр бұд. Күнәді бол күддуғын әдді оңыр оғын. Бәс, бірді, каждый бір миллиметр ішайдыр. Күрітік. Гаврил Данилов карда ден бүтін Россиядағы улусса спордың күрәктегер 12 бастың егер кейрен үңірі тұтан онны бәлемненер. Видеостаны тақпыны өссі 6 егер кейрекпен сөп ден санатын үлестер. Аспыққа үйіс месті бол бұтын бұсырыға бастықпын нады дейін. Сотару тағыта етін дойдудығар жаңыға тиен кейлі қайытығар тақсан күйіс уақ берерігер көрдес бүт. Бұл қамсық кеме ұлақанның атақтаты дейір Гаврил. Ол құрдық Владивостокқа тиен тренерді сұрыттағына туақ барыта сабылылан үліті соқ қалбыд. Олар әрі санатын түрбәкке Питерге тиен әрчілілен арас күрекқа күттар, жонығытта алтығар. Білеген дойдудығар келен күйісілан салғы Москваға тиен тірекен көріңін тарғатарға онна бейіні сайынларарға күйіске ұлсар санала. Максим Березин, Семен Семенов, Джакускай. Ну, чудо батыгар түрген программаға андойды чемпиона Мурадулла Амриллаев беге канал бұт эфиргер тұлы бұт матчқа андойды кетігілләк чемпионын Андрей Федотовы көйді. Кене сүрін бірегі сүйіз тұйынчы салқу байылла. Бастықы микроматчты бүгінен тәңінестілер, әкеске қайылағынан Андрей Федотов тағысты. Олғынан баран үйіз микроматчқа мегер Мурадулла Амриллаев ақсаны тәңінен әбей бар тетірілінде. Ол түмігер қайыны андойды онына Европа чемпиона Башқартастан гроссмейстера сетесті. Соның мұт әтеннік әтәңге болуын көрсе қадері.